Юратупа шанчӑклӑх тата ҫемье пулмалла пӗр тӗвӗре. Ҫитес канмалли кунсем сӑваплӑ Петӗрпе Февроние асӑнмалли уяв илсе ҫитерӗҫ. Ҫак кун республикӑри тӗслӗхлӗ ҫемьесене палӑртӗҫ. Чыслава лекме тивӗҫлисемпе эпир сире халех паллаштарасшӑн. Хӑяр тутлӑ та сӗтеклӗ пултӑр тесен ӑна вӑхӑтра шӑвармалла, ӑшӑ шывпа шӑвармалла теҫҫӗ 57 ҫул пӗр кашӑкран сыпса пурӑнакан Волковсем. Унсӑрӑн хӑяр типӗ те хаяр пулать теҫҫӗ вӗсем. Пурнӑҫра та ҫавнашкал. Юрату чечекӗ шанса ан лартӑр тесессӗн ӑшӑ та ҫепӗҫ туйӑмсемпе шӑварса тӑмалла. Ҫапла кӑна ҫеҫке пархатарлӑ ҫимӗҫе ҫаврӑнать. Викентий Михайловичпа Клара Аркадьевнӑн юрату ҫимӗҫӗсем иккӗн. Пӗри Шупашкарта, тепри Клинра тымар янӑ. Анчах та тӑван тӗпренчӗкӗсем аякра пулнипе юратупа хисепрен пӗр кун та катӑк пурӑнмаҫҫӗ Волковсем. Пыратӑп пӗр урампала. Ман выпускник, арҫын ача. Ой, Клара Аркадьевна, сире курманни тесе ыталаса илчӗ. Арҫын ача. Вӗсен юратӑвӗ темиҫе ӑру валли те ҫитнӗ. Пӗри физкультура, унтан историпе обществознани вӗрентекенӗ, тепри физикӑпа астрономи пӗлӗвне параканӗ. Хӗсметрен таврӑннӑ салтакпа Куславкка пикине 1957 ҫулта ӗҫ ҫураҫтарнӑ. Унтанпа эпир пӗрма пӗрле пулнӑ. Шкулта пӗрле? Килте пӗрле. Каҫхине вот уроксем ӗҫсем пӗтсен килте пӗтсен пӗрле экзаменсене хатӗрленес пать. Вара эпир шутларӑмӑр, так, давай лучше кун пек ирттеретӗмӗр пӗр вӑхӑта, давай пӗрлешетпӗр. Икӗ эрне или уйӑх. Заявление панӑ хыҫҫӑн ҫӳремелле. Так, пире секретарь сельсовета скидка турӑҫам пек, кавычка скидка ӗнтӗ. Малтанах заявление пан тесе заявление ҫыртарччӑм пек. Вара эпир ҫырӑнтӑмӑр та сразу туйне турӑмӑр. Пурнӑҫӑн кашни самантне хаклама пӗлекенсене паян та ӗҫ тытса тӑрать. Мӑшӑр тӳпипе пилӗк кӗнеке кун ҫути курнӑ. Тӑван тавралӑх кун-ҫулне тӗпчесе, хӑйсен тымарӗсене шыраса кун кунлать мӑшӑр кӑвакарчӑн. Пӗр саспалли те канашламасӑр вырнаҫман 57 ҫул ҫырӑннӑ кун-ҫул кӗнекинче. Ха кунта пӗртак кӗскетрӗм ӗнтӗ. Только фотокарточкӑсем улӑштармалла хӑш-пӗрсенне. Ҫӗнӗрен фотокарточкӑсем ҫакна тупмалла. Мӗнле? Кунта пурте пур. Кӗнекери пекех типтерлӗн, ҫыпӑҫуллӑ алпа йӗрленӗ йӑрансенче ретӗн-ретӗн ларакан ҫимӗҫсем ҫеҫкене ларнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче директор пулнӑ ҫулӗсене аса илтерсе 550 шкул ачин куҫӗпе тимлесе пӑхаҫҫӗ тейӗн пас тытнӑ кӑпӑшка ҫӳҫлӗ кил хуҫине. Коридортан кӗтӗм. Пурте тӑрса саламларӗҫ. Эп пӗри чи малта лараканни айккинелле пӑхкалать, кӑйт-кӑйт пӑхать. Тӑрмарӗ, тӑмарӗ. Теме кӗтетӗн те вӑрҫасса пулӗ мана. Ун патне пытӑм та кал, Коля, здравствуй! Ал парать. Ах, йывӑрлантӑм пуль ҫав ӳснӗҫем теп халь ӗнтӗ. Пӗтӗм ачасем пурте кулаҫҫӗ. Черченкӗ чунсене сивӗ сӑмах темен вӗсен енчен нихӑҫан та. Хӑналӑх пурнӑҫра пӗр-пӗрне упрамалла. Ку хӗрарӑмӑн ӗҫӗ, ку арҫынӑн ӗҫӗ тесе пӑхса тӑман. Ӗҫленӗ, тунӑ. Ӗне те усранӑ малтанхи вӑхӑтсенче, ачасем те пчиккӗ пулнӑ. Ну, йӗркеллех пурӑннӑ. Халь те ҫаплипех пӗр-пӗрне пӑхатпӑр, пӗр-пӗрне пӑхатпӑр. Хӗвел пӑхмасӑр, ҫумӑр ҫумасӑр пулмасть пурнӑҫра. Вӑл та, ку та кирлӗ, юрату чечекне ҫимӗҫе ҫаврӑнма. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров.